have fun? You're so sweet. I had fun too. I guess we can go to Popeyes next time. I had fun too. So, what yuh plan fi do fi yuh side here? Yuh see mi a look pon no girl body, B? Stop wid yuh antics, man, 'cause mi nah look pon no girl body. Dem seh mi nuh like go out wid no woman, yuh know. Nuh love accuse mi. Want mi show yuh seh mi nah cheat? B, mi nah look pon no girl body, B. Want mi show yuh seh mi nah cheat? Mek mi call mi friend Aqua. Mek mi call. Girl, I start to fade it. Fire up your lighter. You're wrong. Yeah, yeah. Wait, wait, dem phone a ring. Straight Bean. Yo, Straight Bean, yuh seh gwaan. Yo, Afro, mi woman seh mi a cheat pon him, my youth. Who, Marsha? No, no, bredda. Oh, Derry. No, B, a nuh. Bredda, no, bredda, my youth. Bredda, yuh a confuse mi brain, bredda. Who? Chrisanna? No, bredda, I'm here, my youth. No, B. Yuh drunk, my youth? Him drunk, babe. Babe, stop now, man. No, my youth, mi don't drunk, my youth. Bredda, I want to hear my youth. B, him drunk, B. So, bredda, yuh remember di two gyal dem weh yuh seh we a kill up so? No, bredda, which two girl yuh a talk bout, dawg? No, bredda, a must Tyreek, mi and mi woman, my youth. No, B, stop, B, stop. B, B, him drunk, B.